Okay guys, welcome again. Welcome again to my channel. Dan kali ini kita berada di Takabut lagi. Sambungan yang lepas, yang episode yang seterusnya. Kom. Aduh. Cuci tangan dulu. Pasal ini. Nah, sekali sahabat. Takabut. Inilah air sungai di sini. Aduh. Nah, sekali sahabat. Sudah lama saya tidak pergi ke kawasan ini. Memang saya belum pernah lagi pergi ke kawasan ini, sahabat. Inilah kali pertama saya pergi ke sini. Dan kita lihat batu di atas sana. Cukup besar sekali, sahabat. Batu apa? Aduh. Nah, batu itu di bawah dia terdapat air yang mengalir. Batu ini. Inilah kesan air batu. Kawasan ini nah, belum lagi saya pergi ke sini, tapi inilah kali pertama saya pergi ke Takabut ini. Sahabat saya sudah membuat jalan. Ini ada lagi satu sahabat. Sahabat saya sudah berada di atas sana. Nah, gimana nak mendaki ini nanti. Ini ada terdapat satu air terjun. Ini pun tinggi juga, sahabat. Sahabat saya sudah sampai di atas sana. Saya lagi di bawah ini. Dijelakan Takabut. Kita nak pergi ke atas sana. Air sini, sahabat. Nah, ini Takabut. Naik ke atas sana. Ini ada dua jalan air, satu di sebelah sana dan satu di sebelah sini. Ada dua. Nah. Ini sini, sobat.
Kita belum jumpa lagi siput pojok sobat. Ini ini kita jumpa lipan ini. Andrea udah berjalan di air kan. Ini bambu unik sobat, tapi sudah murah. Kita biarkannya. Pokok kayu ini besar sekali sahabat, tumbang. Dan terdapat ukit di sana sahabat. Kita nak lihat dulu, betulkah itu ukit ataupun anggrek. Bukan sahabat, ternyata yang lain. Lihat, bukan sahabat. Kita biarkannya dulu. Banyak sekali bambu di sini sahabat. Ada lagi sahabat di air sini, air terjun ini. Tapi tidak tinggi sangat. Batu di sana sahabat. Menarik sekali. Ada rebung sahabat. Rebung manis tuh. Kita tidak melalui rebung sahabat. Kita lihat kembangan air terjun ini. Tidak dapat tinggi, tapi menarik. Terdapat tumbuhan di batu-batu sana.
Itu menarik. Marvelous. Marvelous. Walaupun dia tidaklah berapa tinggi sangat, tapi cukup menarik sekali. Nah, dapat bari kebun untuk orang berehat. Libur. Sana balasin tuh ya. Dan di hadapan sana di sini sudah tidak ada vegetation lagi. Kawasan ini sudah ditutupi oleh bambu di sini. Tidak mengapa. Cantik sekali bunga ini, sahabat. Ya, lihat. Oke guys, sekian dulu video pengembaraan kami di Tak Merisau ini. Dan akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita jumpa siput, sahabat. Aduh, tapi kecil, sahabat. Dan akhir kata, sap prosap, bye bye.